parau nō te taime nei ia Tino TV, hoa here mā, māuruuru i tō tātou fārerei faʻahou i te pō mahana 24, nō te ʻāvaʻe nō mai i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, e terā mai tā tātou mau upoʻo parau. I teie pō, hoʻi ia tātou i te fenua Taratoni, inaha, ʻua ʻūʻana roa te faʻahuehueraʻa i reira, inapō nei, rahi te mau fare toa o tei tāninahia i te auahi, nā reira te mau taiete hoʻoraʻa pereʻoʻo, pāruru atoʻahia te purōmu i roto i te tahi mau tuhaʻa ʻoire. I te haupoʻo, ʻua ʻāvarehia te paepae hiʻopoʻaraʻa faʻataʻahia nō te mau tōmite nō teie heiva tūʻaro nui nō te hōrue e tupu i te ʻāvaʻe Tiurai, terā rā i faʻaʻohipahia teie paepae nā mua roa, nō te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro, taime atoʻa ia nō te tāmatamata i te pāutuutu o teie paepae. E tupu te tataʻuraʻa ʻori e te hīmene nō te heiva i Tahiti 2024, mai te taiʻo 4 tae atu i te 20 nō Tiurai, nō teie matahiti 20 pupu ʻori e hīmene i paʻuma atu i niʻa i te tahua nō Toʻatā, peretitenihia te tōmite hiʻopoʻa e Matani Kainuku. Nō te ʻiritiraʻa i te veʻa nā tātou mai tāʻu i faʻahiti atu nei i roto i tā tātou mau upoʻo parau i te fenua Taratoni, ʻua ʻūʻana roa te mau faʻahuehueraʻa, inapō nei, rave rahi te mau fare toa, e tae noa atu hoʻi te mau taiete hoʻoraʻa pereʻoʻo, o tei tāninahia i te auahi, e iahia i roto i te tahi mau fare toa, ʻōpani atoʻahia te purōmu i te tahi mau tuhaʻa, peʻapeʻa rahi tō te mau fatu taiete i teie poʻipoʻi i te ʻiteraʻa i teie mau ʻohipa ʻino i ravehia, terā mai te mau haʻapāpūraʻa. Nā teie noa mau hōhoʻa i faʻaʻite mai te teiaha nō te ʻati e tupu ra i te fenua Taratoni. Peʻapeʻa rahi tō te mau fatu taiete, nā reira atoʻa te mau rave ʻohipa, inaha, rave rahi mau pereʻoʻo fatuhia e te taiete Renault tei tāninahia i te auahi. I te tuhaʻa nō Montravel, rave rahi atoʻa mau fare toa o tei tāninahia. Hōʻē o te mau fare toa ʻaita te taʻata i haʻapaʻo noa i te tāninaraʻa. ʻUa tomo i roto e ʻua ʻeiā roa i te mau tauihaʻa, i teie mahana hau i te 40 rahiraʻa taiete o tei faʻaruru i teie ʻati. On pense à la société Leufroy, on pense à Biscochoc, qui sont de belles industries calédoniennes. Tē manaʻo ra vau i te taiete Leufroy, ʻaore rā Biscochoc, e nau taiete rarahi mau teie i ʻō nei. Rahi atoʻa te ʻupeʻapeʻa nō te mau fare toa, tē rarahi e te mea naʻinaʻi. ʻAita mātou e fāriʻi ra i teie mau ʻohipa ʻino. Nō te mea i teie mahana, piri i te tauatini taʻata e ʻere i tā rātou ʻohipa. E tē feruri ra vau nō te mau fatu taiete. Nō te mea, ʻia tānina anaʻe hia te hōʻē fare toa, te hōʻē oraraʻa terā e ura ra i te auahi. E te fifi, ʻaita tā mātou e rāveʻa nō te tāpeʻa i terā fifi. Avoir le pouvoir de faire quoi que ce soit. I te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, rahi atoʻa te peʻapeʻa i mua i teie mau fifi e tupu ra, e tē ani nei, e ʻia hoʻi mai te hau. Je suis profondément triste de constater tout ça. Peʻapeʻa rahi tōʻu i mua i te ʻohipa e tupu ra, e ʻere mea nā roto i te faʻahuehueraʻa e matara ai te fifi. Tē piʻi nei au i te taʻatoʻaraʻa ʻia hoʻi mai te hau, ʻaita hōʻē fifi i matara aʻenei nā roto i te faʻahuehueraʻa. On n'y arrivera pas et on n'a jamais rien gagné comme ça. Tei pāpū i mua i te fifi, tau mirioni te pau e faʻaruruhia e te mau fatu taiete. Tē piʻi nei te tāʻatiraʻa CCI, te MEDEF, te CMA, ʻaore rā te CPME, nā roto i te hōʻē rata haʻati te taʻatoʻaraʻa, ʻia hoʻi mai te hau. Nous avons absolument besoin de la... Tē hinaʻaro ra mātou ʻia feruri maitaʻi te mau taʻata tei rave i teie ʻohipa i te fifi tā rātou e faʻatupu. Nā reira te mau tiʻa poritita, te CCAT, tae noa atu te mau metua. Feruri maitaʻi, eʻita e nehenehe e vaiiho nō teie ʻohipa. ʻIa hoʻi mai te hau i Numea nei i teie iho ā pō. Nouméa et la Calédonie soient en paix. ʻAreʻa nō te mau tiʻa nō te pupu CCAT, tē haʻapāpū ra ia, ʻaita roa atu rātou i piʻi i te taʻata ʻia haere ʻeiā, ʻaore rā e tānina i te mau fare toa. La CCAT n'a jamais. ʻAita roa atu te CCAT i tua i te taʻata, e ʻia haere ʻeiā, ʻaore rā e vāvāhi, e tānina i te mau fare toa, ʻaita vau e turu ra i te ʻohipa e tupu ra, terā rā, nā niʻa i te iʻoa o te CCAT, tē ani ra vau i te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia haere ʻoutou i te hiti purōmu, ʻa haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou, nā reira atoʻa i te mau taʻata i mua ia ʻoutou. Te pāpū nō te tauturu i te mau fatu taiete tei faʻaruru i teie mau faʻahuehueraʻa, hōʻē nūmera niuniu o tei haʻamauhia. E i mua i teie fifi e tupu ra i te fenua Taratoni, e aha te manaʻo o te mau tiʻa poritita, tei pāpū nō te tāvini huiraʻatira, tē turu ra ia i teie huiraʻatira i te fenua Taratoni, ʻeiaha rā nō te mau ʻohipa faʻahuehueraʻa, nō te ani atoʻa ra ia rātou ʻia hoʻi mai te hau. Tē tītau atoʻa ra rātou, e tē ani atoʻa ra rātou i te mau tiʻa poritita, teie hoʻi rā mau tiʻa e tītau ra i te parau nō te tiʻamāraʻa, tae noa atu i te mau tiʻa poritita e ani ra ʻia vai farāni noa, ʻia pārahi i niʻa i te ʻairaʻa māʻa nō te tāuʻa parauraʻa. Tumu parau tei haʻapaʻohia mai, Naya Bennett. E faʻaotiraʻa pāpū tei ravehia e mātou, 82 tāpeʻaraʻa i ravehia, e maha pupu mūtoʻi farāni tei tonohia i Numea i teie poʻipoʻi. Pour Nouméa. Nā teie noa pāhonoraʻa te faʻatere hau nui nō te ʻohipa roto e faʻaʻite i te ʻiriti ture Steve Chayue, e tei roto noa te hau nui i te faʻaheporaʻa i tāna mau hinaʻaro i te nūnaʻa nō Taratoni. ʻAita teie huru faʻaotiraʻa e faʻatupu i te hau, hau roa atu, i niʻa i te hōʻē nūnaʻa taʻata mai iā mātou tō ʻŌteania, mea ʻē riʻi tā mātou hiʻoraʻa i te parau nō te umeumeraʻa te tahi i te tahi. Pāpū nō mātou tō ʻŌteania, ʻia ʻite anaʻe mātou te tahi pupu mūtoʻi, ʻia faʻaura anaʻe, ʻaita te reira i faʻatupu i te hau. Hinaʻaro hoʻi tō Kanaki mā i te tāuʻa parauraʻa, nā roto rā i te faʻaturaraʻa nā mua roa. I mua i teie raveraʻa ʻua tiʻa mai nā ʻiriti ture nō Pōrīnetia Farāni i pīhaʻi iho i te feiā pātoʻi nō Taratoni i Farāni, ʻa tahi nō te faʻaʻite i tō rāua manaʻo turu, e ʻa piti nō te parau atoʻa ē, taime tano ʻore teie nō te tuatāpapa i te hōʻē ʻōpuaraʻa ture ʻiritiraʻa i te māʻitiraʻa i te mau huru taʻata atoʻa i faʻaea maoro nei i Taratoni, inaha te ura nei ʻo Numea. E nehenehe te mau raveraʻa, ʻaore ia te mau taʻo e faʻaʻohipahia i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi e faʻatupu i te fifi. Tītauhia e ʻia faʻatupu faʻahou te tāuʻaraʻa parau. ʻIa amo te faʻatere hau nui mātāmua i tāna hōpoiʻa, mai te ravehia na i te mau faʻatere hau nui mātāmua i maʻiri. ʻIa faʻahoʻihia mai te mau pupu e tītau ra i te tiʻamāraʻa, e te mau pupu e ʻore ra e tītau i niʻa i te ʻairaʻa māʻa nō te tāuʻaraʻa parau. E nō te faʻatupu i te reira, ʻua feruri teie mau tiʻa e te hau fenua ʻia haʻamauhia te hōʻē pupu ʻaitauiraʻa, e ʻua haʻapāpū mai te peretiteni Moetai Brotherson e faʻaō atoʻa ʻōna i roto i teie pupu. Nō rātou, tei te hau nui atu ra ia te faʻaotiraʻa, nā mua roa e ʻiriti i teie ʻōpuaraʻa ture e ʻa piti, haʻamau roa i teie pupu ʻaitauiraʻa. Terā nānahi i roto i tā tātou nāveʻa e piti, e fāriʻi mai tātou i te peretiteni nō te pupu tāvini huiraʻatira, ʻoia hoʻi ia Oscar Manutahi Temaru. E teie parau atoʻa nā tātou ananahi mai te hora 11 e maʻiri atu 15 minuti, e faʻanaho te mau rave ʻohipa nō nā fare tāpeʻaraʻa e piti, Nuʻutānia, Ōtātutu, i te tahi ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i nā tīaʻi mau ʻāuri e piti, tei pupuhi pohe roa hia i teie mahana i te tuhaʻa nō l'Eure, e toru ʻo tei pēpē maitaʻi, faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa i nā tīaʻi mau ʻāuri e toru tei haruhia e te fenua Taratoni, nā roto iho ā i teie faʻahuehueraʻa e tupu ra, inaha hōʻē o teie nā tīaʻi mau ʻāuri ʻo tei uta roa hia i te fare maʻi, taime atoʻa rā teie nō te faʻaʻite i tō rātou manaʻo turu i te mau ʻōpū fētiʻi, te auraʻa e tiʻa atu rātou i mua i te fare tāpeʻaraʻa, i nā fare tāpeʻaraʻa e piti ananahi, nō te tahi ā minuti māmūraʻa. Haere mai tātou i te pae nō te tūʻaro, ʻua hoʻi mai nā 11 feiā ʻāpī nō te ʻāmuitahiraʻa hōrue nō te fenua nei, tē tere na i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao, ISA, a te mau taureʻa ʻo tei tupu i te tuhaʻa nō Salvador, ʻua faʻaū atu rātou 50 tiʻahapa rahiraʻa fenua, ʻua tāpeʻa ʻo Pōrīnetia i tō rātou tiʻaraʻa 13, e tere faʻahiahia roa teie nō te mau māʻona, nō te faʻaineineraʻa ia rātou, inaha, i ʻō nei atoʻa i tupu ai te heiva nui nō te hōrue, noa atu e ʻaita teie rātou i mau mai i te tiʻaraʻa mātāmua. Faʻaea noa tātou i roto i te tuhaʻa nō te tūʻaro, mai tei faʻahitihia ia tātou i te mau taime i maʻiri, ʻoia hoʻi te parau o Hawaii Brothers, tei ʻore i ō i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō Farāni i te 3 nō mē ra, nō te tahi hoʻi ia fifi e te ʻāmuitahiraʻa Tabuto Korea, ʻua hoʻi mai ʻoia i tōna fētiʻi i Napō nei i te fenua nei, fārerei roa hia atu ʻoia e Andy Ebb. Topa te hau o Hawaii i te hoʻiraʻa mai i te fenua nei, i muri 21 hora, nā niʻa i te manureva. E mai te peu ʻua ʻinoʻino ʻoia i te taime i ʻōpanihia ʻōna e tataʻu, putapū tōna ʻāʻau i te ʻiteraʻa atu i tōna mau fētiʻi e hoa Tabuto Korea. ʻInoʻino roa vau. Tōʻu taeraʻa mai, ʻua parauhia mai iāʻu, ʻaita vau e nehenehe e tataʻu, e ʻaita hōʻē noa aʻe taʻata e nehenehe e parau mai, e aha te tumu. ʻUa hinaʻaro iho ā vau e tataʻu, terā rā, ʻaita e nehenehe. ʻUa faʻaineine maitaʻi hoʻi vau iāʻu, e mea horohoro noa vau i roto i te toʻetoʻe. Māʻinoʻino rahi atoʻa tō te metua tāne i te tupuraʻa teie fifi, tei faʻataʻi roa i tāna tamahine. Je peux te dire que ça fait mal, hein. Mea māuiui roa, nō te mea rahi tā mātou haʻamāuʻaraʻa. ʻUa faʻaineine maitaʻi iāna nō te haruraʻa nō Farāni, e tataʻuraʻa faʻahiahia roa. Nō reira, e taui ia te fāito o te faʻaineineraʻa. À son âge à elle, à 9 ans, là. 9 noa matahiti tōna, e mea rahi terā nōna. ʻAita e nehenehe e parau te ʻinoʻino, e ʻua topa roa te mōrare. Vraiment énervé et triste aussi en même temps. Te pitiraʻa teie o te māʻona nō roto mai te ʻāmuitahiraʻa Pōrīnetia Taekwondo, tei faʻaruru i teie fifi, e ʻua tāhiti roa tōna mau mero. C'est pas encore une plainte puisqu'on a demandé une conciliation auprès du E ʻere atu ra te hororaʻa, ʻua ani mātou te faʻaʻāfaroraʻa i te pū CONSF, ʻaita anaʻe te manaʻo e tūʻati i rotopū i te ʻāmuitahiraʻa nō Farāni e te ʻutuāfare, nō te faʻahoʻi noa aʻe te mau haʻamāuʻaraʻa o te tere i Farāni, e horo mātou te reira i mua i te ture, e turuhia mai mātou e te tahi mau peretiteni i Farāni, nō te mea te mau tamariʻi terā e topahia ra i teie mau fifi. Plainte qui est déjà déposée par un groupement de présidents de ligue. Mahana toru e reva faʻahou ʻo Havaiʻi i Californie i te fenua Marite, nō te tataʻuraʻa International Taekwondo Festival. Tē tiʻaturi nei ʻoia e haru ʻoia i te fetiʻa ʻauro nā Tahiti. Haere roa tātou i teie taime i te haupoʻo i muri mai i te ʻāvariraʻahia te ʻēʻa turu nō Fauoro inanahi nei, i teie mahana te paepae hiʻopoʻaraʻa faʻataʻahia nō te mau tōmite hiʻopoʻa, nō teie heiva nui nō te hōrue ʻo tei ʻāvarihia, terā rā, e faʻaʻohipahia teie paepae nā mua roa nō te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro a te WSL, te mea atoʻa ia nō te tāmatamata i te pāutuutu o teie paepae. Haʻapāpūraʻa Vaitiare Nauta. Mea nā roto i te mataʻi e te miti huru pūai te fāfāraʻahia te paʻari o teie paepae ʻāuri. Paturaʻa ʻāpī maitaʻi nō te mau tōmite hiʻopoʻa i te mau tataʻuraʻa hōrue i te ahupoʻo. Donc là, on est au deuxième étage, l'étage le Tei niʻa tātou i te piti o te tahua, i ʻō nei te mau mero o te tōmite e hiʻopoʻa i te tataʻuraʻa. I muri mai, e vāhi nō te mau taʻata e ʻaitui nei i niʻa i te rāveʻa natirara, e tuʻuhia rātou i roto i te hōʻē piha, e ʻaita e mataʻi. I raro aʻe noa mai, e tuʻuhia te mau faʻatororaʻa uira, te mau mātini roro uira e faʻaharuharu nei i te taʻatoʻaraʻa o te mau parau faufaʻa, e i ʻō nei, tē vai atoʻa ra te hōʻē vāhi faʻataʻahia nō te mau pāpaʻi veʻa. Inaha hoʻi, tē vai ra te haʻapurororaʻa nā te ao nei. Transmission mondiale, hein. Nō te tōmite Heiva Tuʻaronui, tē toe ra maʻa vāhi te tuhaʻa e noho maitaʻi i teie paepae nō te fāriʻi i te mau mero hiʻopoʻa. ʻUa manuia te rahiraʻa o te mau ʻohipa, terā rā tē vai ra te tahi mau fifi nehenehe e tātaʻi faʻahou, e te taʻatoʻaraʻa te mau rave ʻohipa, te mau feiā e rave ʻohipa i niʻa i te paepae, ʻia riro rātou e rave te ʻohipa, e mate ʻore, e rari i te ua, e te rātou e toʻetoʻe roa i niʻa i te pae, nō te mea, nehenehe parau teie te mataʻi, e maraʻamu te mataʻi pūai, e tāmau noa nei i te hopo nei, ʻia riro e pāruru mai teie pae fenua ʻĪserāʻela. Nā mua aʻe te Heiva Tuʻaronui, e faʻaʻohipahia teie paepae nō te tataʻuraʻa hōrue Tahiti Pro, tā te ʻāmuitahiraʻa ia e faʻahiahia nei. E paepae ʻāpī, e nehenehe parau e mea maitaʻi roa nō te paepae, nō te mea mea paʻari maitaʻi, mea nehenehe maitaʻi, e nehenehe mātou rave te ʻohipa roto te marū, e te faʻahaere tā mātou hōrue i te tiʻaraʻa maitaʻi te fenua. E faʻahaʻamanaʻoraʻa, e tupu te tataʻuraʻa Tahiti Pro, mai te 22 tae atu i te 31 nō mē, ʻāreʻa rā nō te Heiva Tuʻaronui, tārenahia te tataʻuraʻa, mai te 27 nō Tiurai, tae atu i te 5 nō ʻĀtete. Terā mai te haupoʻo, hoʻi mai tātou i te ʻoire nō Papeʻete, nō te faʻaʻite mai te parau nō teie nei heiva tā tātou, heiva i Tahiti, e tupu te tataʻuraʻa ʻori e hīmene i niʻa i te tahua Toʻatā mai te taiʻo 4 tae atu i te 20 nō Tiurai, nō teie matahiti 20 rahiraʻa pupu e paʻi atu i niʻa i te tahua nō Toʻatā, nō te iti tau i te pera paio, e nō teie matahiti, peretitenihia te heiva i Tahiti e Matani Kainuku. Te ʻōpuaraʻa a te mono peretiteni ʻo Eliane Tevahitua, i teie matahiti i muri nei, e faʻanuʻu te heiva i Tahiti i te ʻāvaʻe Novema. Terā mai te mau haʻapāpūraʻa, Vaitiare Nauta. Nō te 143raʻa o te heiva, 20 pupu tei tāpaʻo mai ia rātou. 10 nō te hīmene, e 10 i te pae o te ʻori. Maʻiri noa atu te mau matahiti, topa te fāito o te mau pupu i te heiva. ʻUa hāmanihia hōʻē papa ture ʻāpī nō te mau pupu hīmene e te mau pupu ʻori. ʻIa tupu maite te tereraʻa o te Heiva, pauroa te mau matahiti. Mai te peu paʻi tē vai ra, ʻua tuʻuhia hōʻē faito rahi, mea nāvaʻi nō te hōʻē matahiti, e te tahi matahiti, nehenehe ia te mau pupu ʻori iti, māʻitihia, e nehenehe rātou e taʻu mai i niʻa i Toʻatā. I te pae o te faʻatureraʻa, ʻaita e tauiraʻa nō te tōmite hiʻopoʻa, ʻua tāpaʻohia rā te tahi tuhaʻa ʻāpī i te pae o te hīmene. Te ʻohipa ʻāpī i te pae o tā tātou mau hīmene, te parau ia o te pātaʻutaʻu, nō te mea pauroa te matahiti i roto i te mau hīmene e ʻere te mea faʻahepohia, tē vai ra te ʻūtē ʻārearea. E tē vai ra te mau pupu hīmene ʻo tē tāpaʻo aʻena tō rātou iʻoa nō terā tataʻuraʻa. Nō te taime mātāmua, ʻua tere atoʻa atu te tōmite hiʻopoʻa i Raʻiātea nō te fārerei i te hōʻē pupu hīmene, e nō te ʻāpeʻeraʻa ia rātou i roto i te mau faʻatureraʻa. I tōna pae, tei roto te hau fenua i te feruriraʻa i te hōʻē ʻōpuaraʻa nō te faʻanuʻu i te Heiva i te ʻāvaʻe Novema i te tau nō Matariʻi i niʻa. Tei roto i te feruriraʻa, e ʻite nehenehe e tuʻu noa, mai te peu ē ʻaita e taua parau e te mau pupu tāʻatoʻa, ē. 143 matahiti te tupuraʻa, te mau ʻōroʻa nō te Tiurai, parauhia teie mahana te Heiva, e nō te taui i te mau ʻohipa atoʻa, e haere marū. I te hiʻoraʻa a te hau fenua i te hōʻē pae o te mau pupu ʻori, mea tano ʻia faʻatūʻatihia i te tau ʻahuneraʻa. E auraʻa tōna, e haere, mai te peu paʻi tē nuʻu ra te Heiva i te ʻāvaʻe nō Novema, nō te mea tē ō nei te Heiva i roto ia i te tau Matariʻi i niʻa, terā te auraʻa. ʻA tīaʻi noa atu te haʻapāpūraʻa i niʻa i teie ʻōpuaraʻa, e ʻōmuahia te Heiva i Tahiti mai te 4 tae atu i te 20 nō Tiurai, ʻua matara atoʻa te hoʻoraʻa tīteti i niʻa i te tahua natirara e i te fare Tauhiti Nui. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa mai te peu homa, tē hinaʻaro ra ʻoutou e taui i te mau faʻanehenehe i roto, ʻaore rā, i rāpae i tō ʻoutou fare, tāpapa atu i te faʻaʻiteʻiteraʻa e tupu mai te 29 nō Mē tae atu i te mahana mātāmua nō Tiunu i te hōtēra Hilton i ʻAuae, hauriʻi i te 30 mau ʻaiva anaʻe e tīaʻi mai ia ʻoutou nō te ʻaveiʻaraʻa ia ʻoutou, te tumu parau i tāpeʻahia mai e rātou nō teie matahiti, Tōʻu fare au, nō reira tāpeʻa maitaʻi mai teie nā taiʻo mahana, 29 nō Mē, tae atu i te mahana mātāmua nō Tiunu i te hōtēra a Hilton i ʻAuae. Terā nā te parau faʻahope roa i tā tātou veʻa i roto nō Maʻa Tēmiti, te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻe mai te peu tē tāmaʻa ra ʻoutou, tāmaʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānāpō. Te aroha ia rahi pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.